Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurú gurú bái beggún bála asó buli acá gorí. Gurú bái, hal Makka ragom wahid. Ze ze decót asé Allah beggúnore hefazot rakók, cántit rakók. Añí hámica cántit rakót hoi, walakin ocántir thaimot Allah ye ziyán goré, yián bálar lai goré. Imam Abu Hasan ekkán mokta diyé. Murubbi, duniyar mazé uggúa insanore zodi buzáiyore zodi norom gorí no fare de óile, buzá gora foribó de, añí buzái no zanir, noóile buzáito saidde manúic íbattú demak nai, duiyán jinis iín buzá foribó. Noóile uggúa 1 bosóijja fuare, 8 maicca, 8 maicca fua górot aile motto baf dekíle uggúa amburi aiyé de fua. Allar ummá demak diyé de, demak esine dóri ne baf. Maye dhak maille maare. Añí añár hotá hoi. Añár górot uggúa ziyar fua asé 8 maicca. Añí lamba bazu finíle maar dhak aiyér fakka. Iín añáttu buli no, fottí goró de. Te kissú misal di hotá hoór mani maincé buzí falla. Aijja Abu Ammar, Abu Ammar ite añár egana yó no, añí taré zindigit no dekí, taré no sini. Lekin tar zoban loi añár zoban loi uggúa. Abu Ammar, añí zeén Kamal Abu Hilal aijja bou fuain loiyóre mukaifot mazé gúm zair, tattú yó aijja accíl mukaifot gúm zaibálla. Tattú yó cúkkurbare borakor gusso, jamalor gusso, cútiya di kini búniyore háibálla aijja accíl. Aijja te Bormar zolom mazé fori táikke de. Aijja añára ítar maa boinore endilla galali gorí de. Bout guruf asé. Ítar maa boinore dui félar de. Accá, añí tuáñre ekkán hotá hoi. Beggúnolla mocuwara gorí de, añí Borma no dekí. Bormar babote honó tarikó no zani. Beggúnolla ekkán mocuwara gorí. Accá, tuñí, añí Bormalla matir de, añáre gail dile. Tuñí mator, tuáñre gail dile. Éçe zole zole fata há hái. Decór mazé kissú lota fota gula táke. Decóilla gula iín honó besakina goré de no, Allar kuduroti farot de. Bangladecór mazé uggúa futka gula hoó, hóro hóro miça miça fagile. Iín éçe zaile háile fet bóri zagói. Aijja ítara e jinis iín hái. Aijja tuáñra añára ze tará gail dir, añí Kuranot át diyóre hoiyúm de tuñí tarálla zindigir mazé uggúa riyal tiya dan no goró de yián. Lekin tor do firbi tuñí tarar maa boin mizanot tuli felor, sorilot tuli felor, cotolot tuli felor. Toi ekkán hotá gura Ruáingattú fusár loidde añí. Añí zodi Bormalla matir de añár maa boinore zodi loi felor de óile, tuáñí mator de óile, añí tuáñr hándan tiyare loi felor de óile, muúntu aidde din iyanor mazé Ruáingalla matibó dibo honnúa arekkán gorí hoó, añí tuáñrar gail beggúnore matár uore loi. Yáhi, Allaré dhora sána. Yáhi, Allaré dhora. Koum hoó de íbat uggúa raza uçíle, ítar fisóttun 100 doroza diba. 100 dorozar mazé dekódde íte háit háraf, tóile ítar maa boinore galagali goríbar hók asé. Íte zodi 100or mazé zodi duiyán golot gorédde óile, fañssán golot gorédde óile, 10cán golot gorédde óile, tui ítare gail di no faribá. Kiyá? Arobir mazé hoódde nisba fil miya. Eçé misal, ya guruf ibár mazé 100 zon tákidde óile, 500 zon tákidde óile, 450 zone gari solo. 50 zone no solo de. Misal, gari hádis goille nuzum aiyé né, morur aiyé né, fil miya golot hádde. Fil miya ze golot zadde, ítattu gerama diya fore, gunore diya fore. Yá yó Abu Ammar Jununi, tuñí ítar maa boin dui felodde, háli ítar golot tuñí ki deikkó de? Beggín WhatsApp or hotá, beggín façaiya fúinno hotá, imuttu ziyán hoiyé yián. Yáhi, óit fare mumkin manúic íballa misá hotá hoór. Óit fare manúic íba bála hám gorí dibáre nise félai dibálla buli, bonnai utoraibálla buli, koume banai banai hotá hoór. Yáhi, inta ma cuf cai. Allar nobir uggúa hádis asé. Aró mumkin añára dhoóñr dhoóñr gura gara, ikká ikká manúic Arob dolor manúic loi boiyí de entú dekkí de, tahakik gorédde. Hátta burai gorédde éçe uddúa, endilla góla diyé de dahá foribó manúic íbare hókum goitté. Endilla uggúa hádis asé de manúic, tui Abu Ammar Jununi kissú no dekí, raite dine asó ítar maar fisé, ítar boinor fisé, ítar bou, zir fuar fisé, ítar fuar fisé, ítar decóttar fisé, yáhi tui hondilla dec muhábbot goró de? Tui hondilla Bormar ador goró de? Tui hondilla Ruáingar ador goró de? Wallah kaddab. Tui 4 bosór ek amal óile eçe táiballa buli edún funda hín goródde. Ar kissú no. Malaysiar mazé noóile honikka dalali gorór, noóile Pakistanor mazé honikka dalali gorór, noóile Indiyar mazé honikka dalali gorór, noóile Bangladec. Hailla ekkán mokta tuillí añí. Bangladecor uggúa dhoóñr manúic hoiyé de, Ruáingare zedún zulum goijjé, Cek Hasinaye gorá baiyé de, Bormaye hodún manúic diyére. Kiyólla? Ítara eçé tákok, eçé tákile ítarattú endilla endilla añára faida hásil gorí farir hoi. Noóile Bormaye minawwal Bormat zaitoi. Kiyólla súnna súnna bái, TikTok or zamana, YouTube or zamana, ítar nam dóri dóri ítare gail de. Ít óit fare, óit fare yián tui mani lois. Hailla benne tui moribi. Íta aró muúntu 20 bosór táibo, 50 bosór táibo. Allaye toré ísa kitab gorí jonnotot dedde óile ítalla bóle toré jahannamor dorjat tíya gorá rakíbo. Íte moille ítattú maf saibar usfan. Gom no, honó manúic bála ham gorér, ítare eri de. Tui ítar asrar no zanos. Añárar Bormaiyattún ek lombor ekkán háraf ham asé, yián ki hobar né? Manúic uggúa loi no mili tomili tuhumot de diba. Manúic íba háraf né, boki zoki né, munafik né, misá hotá hoó né, ítar loi solis na tui. Aijja óite 15 bosór age 16 bosór age jamatot gelam. Jamator mazé uggúa Pakistanottú uggúa cék accíl, manúic nurani cókol beci cúndor, íba ekkán hotá hoiyé. Hoóde añára jamaat ókkol ókkolore, toblig ókkol ókkolore, toblig ókkolore galagali goré. Hoóde lekin añára háraf dile tui añárar loi miyé nage. Tui añárar eçé aái boi, añára ki ganar hotá hoi, gom óibar hotá hoi, na kafiri cíkai, na kufuri cíkai. Tui eçé no aiyóre jamaat háraf, jamaat háraf, tor jamaator zindigi háraf táibo. Tui aiyóre milile na, hé? Uggúa manúic bahárot zaiyóre mas dóre. Hoóde walla bahár yiánor mazé beci mas fa. Tui te aiyóre tui hoóide fúinnoddé tui no dekós. Tui ebbar zaisa, zal tal loi borki torki loi fonna sa. Manúic uggúare galagali gorí faidé ki tui tóile no solos. Tui tóile, yaki ite arjal bi miliyon Bormawi, ite Saudi Arob sári ar ite dec yiánot giyé de yián. Bormattú aiccé de maincóttu fusólla, eddin zot dile 6 mac biza táke de, endilla ekkán dec. Zuroni aile ekkán fuana, yaki ziyól deikkó né Saudi Arobot ze honó ziyólor dorozar mazé baár kule gas táke de, eçé manúic gúm óile gúmot fori de gúm zai fare. Fuana de tálla, Borma Bangladec endilla ekkán hótara dec, moine meçir dec. Zot dile meçi no fuo de 6 mac. Endilla decor mazé ítara bái Mogor dhore dhore zolo zolo táikke de. Uggúa marto, duwá marto. Tui no mariyóre kén ítarar fisala fori tákos? Tui no mariyóre kén kissú no goríyore kén tui tarár mabóilla fori tákos? Háf Allah. Allaré dhora bái. Ruáingga endilla dhónco ói zaiboi. Ruáinggalla matoiya no táibo kiyá? Saudi Arobot ezzonor dóre kena nái. Abdallah Maruf maitte ita golot. Mafi muckil. Ítar mabóinoré dui felor. Ite golot goijjé, sáza faibo. Ayyi wahid ekte ítar golotor sáza ite faibo. Aijja Allah yarhamu Abu Shama, houwa maincé gail no dode. Gura jaliyat rasta ma barabari óiye, jaliyator mabóin loi felaiyó. Jaliyate tuáñre ki goijjé de? Jaliyate ze ham ín goijjé, oinno honikka aijjó gorí no fare. Kullu dór zat dór mazé. Zat dór mazé te añárálla ekkán bálai goijjé de óile kiyamot bór taráre añára dua gorát tákiyum. E Alfar Momiya Sittac belaiye, helaiye, felaiye óite loi zedún ekama diye. Ítara añárálla maitte to sur. Maktalam ítara sur. Beggín sur. Añáttu hoçé háiye, tottú hoçé háiye. Tui sur no rakibi to, hái dite rakók goi. Jaliyatore tui háraf no hobi, kiyá? Añáre toré zaile aijjó izzot goró to. Goijjé dite rakók goi. Hotágan buzíbar kucíc goríba gura Ruáingga. Ruáinggar mabóinoré endilla gorí galagali goillé Ruáinggalla muúntu aidde, añár beçiye hoóibo de tuáñre endilla gala tuñí komi fela no maitto. Háile benne toré tor fuaye hoóibo, ó bá, añí rastat añçi no farir, ó kome. Toi beggún no mati tákile kome ham hone goríbo? Endilla gorí ezzonor mare ezzonor dui felaile komolla hone matibo? Amerikar mazé ki uggúa? Íte hotodin thai mai finí ere kot tot finí urjil. Ítar mabóinoré gail dite, dite, dite. TikTok, yaki, tui añárar luk aibó oinno kome buzé. Bade niya barnamij nille torjuma. Yaki oinno kome fúni añárar sáte. Añárar TikTok gail bade nái ká? Ador gorí buzé no fare? Hotá hoó diba duroilla asé. Bodda ikká aiyó. Ó Masuda ikká ai. Hotá dunú uggúa. Awas loiyóre gail de forok óiye de. Aste gorí maincóre buzái fare to, ador gorí buzái fare to. 24 gónta yaki benne ei makta aiyín. 15 gurubot faiye balla. Eke aññí yó zodi koumottú ficcá zaili goi, tui e koum ibáre báca hone loibo de? Haille Omal Watan giyé de na Saudi Arobot? Allar kosom gorí hoódde tin motto sokóttu faní aiccé. Aijja zodi añár dec tákito aññí endilla alom loi rasta ma fakkaitam. Aijja zodi añáttu dec tákito aññí añár alomor mazé, añár alom, añár garir mazé añár alomor lom mari aññí fakkaitam. Aijja añáre fulice rastar mazé istikbal goitto, lal ful dito. Iín beggúne deikkó de hotá hoódde. Añára zetará eçé dhoóñr eçé óiyi, ítarar hók añára eçé kúci gorí félai, ítara añárar mana no gorér, kanun maniyére. Lekin ekkán buzíballa hoódde, añár decóttu aññí arekkána gorí ki óitam? Nifrah ziyada yani. Aró bicí kúci óitam. Aijja añárattu dec nái. Aijja ze honó ekkán idarat zaile nanan dhoilla fulic dehá za, ikká dehá za. Aijja añár decóttu añár sasto bái uggúa táito, añár futu bái uggúa táito, añár moto bái uggúa táito, añár hakku uggúa táito, añár sasa uggúa táito. Aijja añáttu dec nái, beggúnottu maharum. Toi ze mate tar fisala zodi tuáñra endilla fori táko de óile maharum kiyamot bór táikkum añára. Dec hone loi dibo de? Dec keéngorí lo de? Bangladecóttu cíko. Boinna dec keéngorí deikkó na, razare taiyarat tuille, helikoptarot tuille. Borma óiye, bana fan háile no óibo. Kissú akol ano. Báiyain gurube ma bicí murubbi ókkol asó, dhoóñr dhoóñr manúic. Atke atke dók tuli zagói, honó golti óile maf zuf gorí diba. Salamu alaikum jamiyan.